ដើម្បីបានជា
កតញ្ញូតាធរចំពោះលោកអ្នកដ៏មានគុណផងម្ចាស់ដើមទានប្រធានអ្នកផ្ដាំបុណ្យបានចាត់ចែងនៅកម្មវិធីបុណ្យនេះនៅថ្ងៃពុទ្ធ12កើតខែចែកឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2565ត្រូវនឹងថ្ងៃទី13ខែមេសាឆ្នាំ2022 នៅគេហដ្ឋានរបស់លោកតាខៃមៀងស្ថិតនៅភូមិចេកធ្លោកឃុំត្រពាំងស្រែស្រុកមេសាំងខេត្តព្រៃវែងក្រោមសេចក្តីប្ដូរផ្ដើមពីម្ចាស់ផ្ដើមទានប្រធានអ្នកផ្ដើមបុណ្យអ្នកស្រីមៀងសារ៉ាន់និងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីមៀងសារ៉នលោកមៀងសារ៉េននិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកមៀងសារុងនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកមៀងសារ៉ែន នឹងភរិយាព្រមទាំងបុត្ររួមព្រមលមមជាមួយនឹងមិត្តភក្តិម្នាក់ខ្លាញាតផៅសណ្ដានញាតមិត្តសាច់សាលោហិតចិត្តឆ្ងាយទាំងអស់បានប្រារព្ធឡើងជាពិធីបុណ្យនេះឲ្យកើតឡើងដើម្បីជាកិច្ចតេកេណានុពទានផងជាកិច្ចចម្រើនព្រះជន់ផងជូនចំពោះលោកអ្នកដ៏មានគុណនិងជូនចំពោះបព្វការីជនដែលលាចាកលោកនេះទៅហើយ ហើយក៏បានរតនានៅអង្គខ្ញុំប្រគល់អាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គដើម្បីបានក្នុងការប្រកាសសម្ដែងនៅពុទ្ធទេសនាដោយពេលវេលាស្មើនេះគឺម៉ោង2:14នាទីហើយអាត្មាមកចាំទាំងម៉ោង12ជាងហើយ12:40ម្ដងនេះឥឡូវហ្នឹងអាត្មាមិនសូវអីទេតែលោកម្ចាស់នៅខាងស្ដាំតារាគេរវល់ច្រើនឯខាតចូលម៉ោង12ហើយ អាត្មាមិនសូវអីទេឥឡូវដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរខ្ញុំប្រគល់ណាមិនទុកឱ្យអ្នកមាសការអីទេចាត់តែងតាំងខណ្ឌិកនាមតងារចាស់ដាក់ងារថ្មីបំពាក់តុនាទីថ្មីដើម្បីបានឱកាសក្នុងការត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងនៅពុទ្ធទេសនានៅក្នុងវរោឱកាសនេះខ្ញុំប្រគល់ណាគង់នៅវត្តស្នៃប៉ុនឃុំជីផុចស្រុកមេសាងខេត្តព្រៃវែង សូមដកងារខ្លួនឯងពីមុនមកបំពាក់ងារថ្មីមិនបាច់ចាំអាចារ្យបំពាក់ឲ្យទេធ្វើជាព្រះមហាថៃឬក៏បច្ចកថៃមាននទីតួនទីក្នុងការសម្ដែងបទធម៌ជាអ្នកសួរនៅបញ្ហាកម្មផ្សេងផ្សេងចំពោះលោកម្ចាស់ប្អូនដែលគង់នៅខាងស្ដាមពហុខ្ញុំប្រគល់ណាដែលគង់នៅវត្តពោធិ៍ស្នាយឃុំព្រៃខ្នេះស្រុកមេសាងខេត្តព្រៃវែងតារារះនៅប៉ៃខាងជើង ព្រះនាមព្រះអង្គម្ចាស់កភិរមលោកតាសំឡេងលោកតារូបចាស់សំឡេងអសម្ពុករូបក្មេងសំឡេងចាស់ណាគេមានរហ័សរហ័សសនាមគេណាដែលល្បីល្បាញក្នុងការសម្ដែងបទធម៌ទេសនាឆ្លៀវឆ្លៀសនៅក្នុងការចេះដឹងនៅក្នុងបញ្ហាកម្មផ្សេងផ្សេងហើយយាយតាប្រុសស្រីគាត់ទៅលឺលោកម្ចាស់ទេម្ដងជក់ចិត្តចាប់អារម្មណ៍ លងស្នាយលោកម្ចាស់ប្អូនហើយបើខ្ញុំប្រកាសទេសនាទីនេះតាំងពីដប់ឆ្នាំមុនកិលេសកិលេសលងស្នាយហើយកិលេសលងស្នាយហើយឥឡូវលងស្នាយលោកម្ចាស់ប្អូនហើយលោកម្ចាស់ខ្ញុំប្រកាសសូមដកងារទូរទស្សន៍ប្រមាណពីមុនមកហ្នឹងចេញទាំងអស់បំពាក់ទូរទស្សន៍ថ្មីឲ្យធ្វើជាព្រះអនុថែ ឬក៏វិសัยកាត់ថែជំនះមានទូនទីឆ្លើយនៅបញ្ហាកម្មរបស់ខ្ញុំប្រគល់ណាទាំងប្រព័ន្ធបានដែលខ្ញុំប្រគល់ណាសួរដើម្បីលៃលោកសម្រួលដល់ការសម្ដែងបទធម៌ទេសនាការតែងតាំងមកប៉ុណ្ណេះមិនអស់បលាយពេលវេលាសួរថាព្រមឬក៏មិនព្រមទេបើទោះជាមិនព្រមក៏ត្រូវតែឆ្លើយទោះជាព្រមក៏ត្រូវឆ្លើយដែរអញ្ចឹងដាក់សំណួរសួរតែម្ដងដើម្បីចំណេញពេលអនុថែ សម្រាប់ថ្ងៃនេះម្ចាស់ដើមទៀនប្រធានអ្នកផ្ដើមបុណ្យគាត់បានលៃលោកចំណាក់ច្រាក់ចាយចំណាយធនធានរៀបចំឡើងជាបុណ្យចម្រើនព្រះជន្មឥឡូវបុណ្យចម្រើនព្រះជន្មទីណាក៏ទេតែត្រូវចម្រើនព្រះជន្មហ្នឹងដែរខ្ញុំប្រកាសចង់សួរនៃខ្លីហើយនៃចំថាតើបុណ្យចម្រើនព្រះជន្មនេះ មានន័យយ៉ាងណាមើលហើយអនុថែសូមនិមន្តវិស័យជំនាញមកមើលតាំងសត្វមហាធិរៈបុណ្យចម្រើនពជននេះគឺបុណ្យធ្វើអាយុវែងណាអង្គម្ចាស់សូមនិមន្តសាធុអនុថេរោមនីអនុថែដល់ចម្រើនឥឡូវបុណ្យចម្រើនពជនគឺធ្វើឲ្យអាយុវែងនឹងឆ្លើយខ្លីនៃចំ
chẳng nhôm nhiệt bởi chia bột bò để sát vừa bọn này cứ đầm bay chẳng ai ở bốc chẳng ai mà đái chẳng ở dây chẳng ở ta mình ở dụ vệnh ấy cho chấm ran bởi chôn chấm ran bởi chôn này ai ở dụ vệnh tự bán à sài lơ hạt phò là vậy tớ nụ thái xôm này môn vị sai chân nìa sắc bởi rách quách chân năng à hăng thế rao bôn chấm ran bởi chôn này bởi rất tự bán à dụ vệnh cứ à sài tự ca bởi rất nợ thọt nâng lại bây nó ăn mà chắc xôm môn chân nhôm bởi cô ná đang à thọt nâng lại bây à lâu thọ từng lại bày nô tam bút đề ca rồi bọc ra sầm ma sam bút bài bắt bộ bút sa sơn á ta bày nô miên chư mua vậy đã nô thái sôm niệm môn vị sai chân niệm anh trì ra bọc bút ra ma ha thệ đời chư ma ơn thọ từng bày nô miên thọ cơ rộp mùi thọ bát đức bát bí nâng thọ á lực cơ rộp chư cầm rộp bày sôm viên chư niệm ra thô à nô thầy ráo à nô thái đời chư ma ơn chlai mau thật thoa cổ rụp môi thoa bạc để bạc phí bí thoa ạ nụ cổ rụp bầy ấy cho thoa cổ rụp nâng bàn này thật chẳng mấy ạ nụ thái xong nên môn chlai hắn tê thả rạc bò bất bệnh mà hát thái đòi chấm ra và hai ạ dụ bàn nèm tay cổ rụp tê giang bàn mặt đăng đặt thoa cổ rụp nâng bàn này chẳng mấy cổ rụp này cứ bàn đòi kia ra vẹt đòi châm buộc bà bốt châm buộc bà thoa châm buộc bà xăng châm buộc ta rây sĩ khá châm buộc sẽ cây mân bà ma châm buộc bà cua đầy châm ràn đầy côn miền xây là côn chế đam nâng bà cua đầy châm ràn đầy vây miền chạp bà thị trà này hai hai thật thoa cửa rốc bà ca na yên kì bà bất nơi thoa cửa rốc này à giúp nâng bàn về bì bà rốc bà sà ma xàm bút vì sất thì nhiên chứ ông mà chạp bà ông trung trạp bà ca xâm tay tốc khả nông bà cam phi tham bà bật cả thạp hiệp phí đại bà rốc châm bù à giúp vật thần nạc của mà đại giúp vật thần nạc của mà nâng à giúp bàn cảm tâm bà thằng ngay tí nhục cơ bà đà miết đà bây đà nâng miên nơi bà nhà bà thị trơn bàn trả rát tân nê bà sà ma xàm bút ả rát tân nê bì khóc xăng mà châm ràn bà rát bà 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 giúp bà bà thằng ngay nhàng à giúp vật thần nạc của mà áo đà nà trái xạ rà nạc cùm áo miên sạc đầy cửa rốc à giúp vật thần nạc của mà ai kích ở rút âm phi sạc đầy xa lạp à giúp châm ràn rà hốt đà mà rơi mà phê chẳng năm giang nà mấy thoa cửa rốc nê cứ thoa cửa rốc bạc nếp bạc tự đâm bây bàn à giúp vay đối chì bút đi ca đai bà sà ma xàm bút bóng xâm tay thà à giúp mùi bò xâm bò cài mùi sạc đầy sọc mùi cầm lăng mùi rà mây châm ràn đọc bà cô là nà đại miên sạc đầy cửa rốc châm bùa bà cô đại châm ràn đòi côn miên xây là côn nâng bà cô đại châm ràn đòi vây miên chạp bà thịa chà chà ràm chàng hỏi ca cửa rốc nít cứ bàn à giúp vay còn à dương mình xây chứ ca cửa rốc bà màn tê khám mây xâm mây là dịch nhục thịa chà ràm chàng hỏi bàn à giúp khlây à giúp đám ta à giúp xàm nóng vẹt cả đà ngọt bạch đời hỏi đời xáy đời xàm xây mình ca cửa rốc khám mây bị đám dịch nhu mơ châm ràn mà đó à giúp chất à giúp bàn nít cứ cầm rõ ná nhịt nhôm bút bò ra sát thì khám nhà lớn ở hồ đó là giúp xám cứ tham chạp phá đam thư tóc đã hại bài chẳng thế đại sái đại xám sơ miên ca cổ rốc nhịt nhôm khám nhà bị đá mình chế bất bà đà chất chá chế cổ rốc chế bạc đế bát chế áo đồng tôn trục bùa chá tùm bà nà khám nhà xa mai lớn này chế bất bà đà chất chá chất vì chẳng bạc chá ở chỗ bởi nhịt nhôm chẳng hãy bàn chìa dục lây nhịt chẳng thế cả đau thì cung quay chá nặng đại khlây lực mộc bà này đâm bây thoa tìm mũi đẹp bập rất tự đâm bây ở dụng quấy ao chứ một thật thoa cửa rốc sống nên một chữ riêng chê cao phần lâu xe ảnh nụ thề rau mà nê ảnh nụ thay đòi chùm ra ơn bàn bò xài nây châm xe cái đây nây châm rì bò rõ bẩm bì thoa cửa rốc ca cửa rốc nê rồi mênh tay anh tay bàn tự tu nữ ở dụng quên bà sà ma sàm bút chìa mà chắc bà ông trác bà ca sàm đai tháp bao bà cô na cổ rốt bà cô nụ rồi mấy bà nà dụ vệnh bà cô na cổ rốt kế kế nên cổ rốt bà cô nụ vệnh đôi đẹp bà nụ thai bà ôn bàn bò sài rùm kia xịt đây nây kháng đàm à lâu khu nhóm bà cô na sà đạp bà nà tiệt tâm nông khả ca cổ rốt nì à lâu chăng xua bà nụ thai bà ôn bần thaym tiết cho thầy thà thoa năm ở dụ vây tí bí cứ thoa bạc để bắt ở nâu thầy ta bạc để bắt nó bạc để bắt bài mạch tớ tớ bà dụ vây xông để môn bị sạch chân nìa hắn đi thả ra có bất bà mà hát thay ta chấm rán cứ ta râu bạc để bắt để tam thoa pram giang nó ăn mà chắc xông để môn kia yêu cho thoa pram giang sẵn khai này khlấy bàn này dạng ná nâu thầy xông để môn bỏ sài hắn đi thả ra thoa pram giang nó bàn đo sạp bà giá ca rây chì tì mùi sạp bà dì mặt tăng chì tì bí bà rách đà tạp hù chì
ជាទីបីចំណែកទីបួនកាលចារីទីប្រាំព្រហ្មចារីសុំជ្រាបសាធុអនុថែអនអ្នកតារានទេល្បីហើយអាងតចេះបលីអាងតខ្លួនឯងរៀនបានច្រើនឈ្មោះថាជានិស្សិតផងតារារះផងលោកតា xâm lên cha rục ta khmê xâm lên cha phong bỏ xài máu sân tập lầy nhóm bộ cô ná sạp bàn tịnh tuột lọp lên bàn tịnh tuột bàn châu xà lan tịnh tuột nó tại dây ta môn chùm nốn con bàn châu xà lá con đang xây tên là ca rây khẳng kháu ở nội thái xâm lên môn bỏ xài nây khlây mà nội thái xâm lên môn bỏ xài ta sạc bà rẽ vạch chân năng à hàng thể rào nhiều mãi mà hà thái nâng kết đập bí xa thma tầm mong nhật nhung phút bò ra sát đôi bộ ra nai cha lục thà khom prang tai xa xa lôm tê xú nhật nhung phút bò ra sát nhưng tiếp ra mà hà thái nâng nè tiệc khá bà là hơi ngại khá nọ nhật nhung phút bò ra sát xa xa thma hơi xu ở thma bốc xâm rộng dầu bà anh chăng tiếp ra mà hà thái thoa bạc đi bạc tình lai pram nu bàn đo tì mùi xa bà yà kà rây cơ trâu thư khôn ai xa bài chia bì xe lục tá đầy kia mà cha thập bật đầy bọn ở rít chọn phụ bọn khó cả ní cứ thâu thua khôn ai sắp bài công ca tộc vị nhật nhôm bột bò ra sát bộ rán bộ thàm thư bìm tốc mà nụ nè thư bìm tốc cái chạp bốc mà nụ bìm tốc cái chạp sạp giang nam mấy công thua khôn ai sắp tộc vị anh nhầm mình em khá thư gọi khôn ai sắp bài nhớ chẳng tìm mũi thua khôn ai sắp bài sắp bài cho cả rai sân khai khai tìm bì sắp bài dây mặt tăng trên địa tệ đăng bà màn khăn hông ca sắp bài công tích tà lưu lúc tì thua khôn ai sắp bài mừng kết quên ngay trên mà cậu mà tao à cậu trông tình máu sau mà phây bì bà bò lịch được bọc ạc đâm thả nào nó bắt cò ai dục khai nè mòn nhật nhộm bột bò sát ế lừa lúc tì thua khôn ai sắp bài màn sắp đập chọc tà lọc tà quýnh lên lọ bạc cho mùi khmê khmê đã hoạt được phí bót lẽ anh ta thơ vô tần ta nó qua dục khai đài nhớ không đó bố bót là lấy bót nhẹn đôi bót bị đam xa rồi văn làm lưu nè bót là lấy sao ta bót cái bạch buồn bót cái bạch nhẹ bót trẻ anh trẻ nhớ không đó là phí đã được phí bót lẽ anh ta thơ vô tần ta nó bắt tóc sau đó bị mây cập lão đó dục khai đi đó bài chẳng đi cái tham sắp bài khmê sắp bài nâng thông bạc sắp bài mà nụ chắc sắp bài không ca sạp thoa sắp bài không ca thử tiền sắp bài không ca rạc xa nở sẵn anh chàng tiên nơi thoa tì bí bạc để bắt ở dự quấy ao chứ mô thà sắp bài dê mặt đăng trên địa tết đăng bà màn không ca sắp bài tì bây bà rạc nà tạc hồ chí ca bò rập hụt hụt chuồn nâng ảnh đăng đài ha rập bà nà bà bò đọc đọc bà vinh rập bà nà bà bò đọc đọc bè rập bà nà bà bò đọc đọc châm ngư របស់ណារបស់ពតដល់ជំងឺដែលនៅក្រៅខ្លួនយើងកំបរភពយើងកំហោបញាតញោមពុតបរិស័ទបើអរានលោកពោថាបើស្រឡាញ់ខ្លួនឲ្យស្ងួនចំណៃញោមបើស្រឡាញ់ប្តីឲ្យចេះថ្នមចិត្តញាតញោមពុតបរិស័ទអញ្ចឹងទេស្រឡាញ់ខ្លួនចេះស្ងួនចំណៃបរភពដល់ដឹងញាតញោមណាកុំតិចតែឃ្លានកត់ទៅពីបរភពយកបរភពយកពួកវាមកើតដែរក៏អាយុខ្លីដែរអស់លោកអស់អ្នក អាត្មានិទានលោកមកអង្គសិនញាតញោមពុតបរិស័ទកាលពីថ្ងៃមុននិយាយលោកពីមកពីភ្នំពេញមកស្រុកស្រែហើយឥឡូវនិយាយពីស្រុកស្រែទៅភ្នំពេញម្ដងញាតញោមពុតបរិស័ទលោកនឹងគេនិមន្តទេសនានៅភ្នំពេញហើយមិនលោកស្រុកយើងទេលោកស្រុកយៈណោះក៏ប៉ុន្តែរឿងរើសស្ដីងព្រះមហាថាមុខឲ្យចឹងរឿងឲ្យចឹងយកណែស្ដីងព្រះមហាថាទៅ cái môn tự tư phát nhận nhầm bất bò ra sát lúc nó kê là môn tự bò ra sát kê là môn tự tư phát kê miết bà kê là lắp bà phèn phèn nghe đúng ấy kê là bà kê khăn nào mà đông ấy nâng cái tuộng mà chà này cái tuộng tóc ở chút này nhờ đó là bên lúc chàng tình hàn háo lúc tình khăn nào cho mình chàng tình khăn nào cho mình chàng khơi cái tuộng xa mà cái đạp cái tuộng mà bà quát cho mùi khăn nào lên dầu cái tuộng nó mà bà quát cho mùi khăn nào chàng ở mà chàng ủa nó khơi thế châu sân tam bát châu sọc tam tê bài chân tê ai mà bị sai cái lô nằm bên cái hậu khăn nào cho mình cái tuống giết cái tu anh khăn nào nó mà chán nhận nhôm bột bò sạp ăn miên su mộc su cởi à cha khơi chân thà này con mà cha chan mình cho lắm á nè cái tu nó cái áo đạch nè chốt đầy tay bên đây con anh mới cứ giật chan cho mình khăn nào anh đã là vì chân lỗ nó kẹn là mà ế mà ngày pháp là bò gió ai khăn ông mà chan hỏi nhiệt nhôm bột bò ra sạch ôi đó là bê ta lọc màu bây nhiêu mà học hụt cả lại tớ bài chẳng thế là sai đã xa cả bò rập hô phô chuốn mặt đằng
Ni tiệt đông nâng thoa bạc đi bạc đi bấy ao mua tha bà rách nạ phụ chí đăng bà man khăn ca bò rộp khúc hà. Ai chấm nay bạc hàng tì bún ca là chà rầy đăng ca ca na cụ đi ca na cụ đa ca na cụ thơ ca na cụ ngươi. Ai ở đây dạ bắt đường bún bập bật được bà rộm. Ai chấm nay bạc hàng tì bàm bùm mà chà rầy bà ca na mần toàn miên ca rạc xa xa tí qua bây rạc xa xa là mần toàn miên chạ kẹ ca bò rạc chạ tên cụ bông tìm miên mạch hệ rìa mần tơ khăn khuôn tí lè bằng cạt nâng mạch hệ rìa khắp phong khắp phong prang rạc xa xa là bà anh chăng tí ni hoa tầng lại bàm đại bác đi bắt nằm bây à dự vệ lực mọc sẵn khai bà đọc nây bà nây bà kinh bà mạ hát thay bà khá khá xung tiên chì bông bình xung chì rìa tầm mang à vô sao mần đi ảnh đồ sao đòi chùm ra ơn sạp bà nây khám yên tử lộng sọc dạ nà tê hỏi khám yên tử khám gần ai nà tê luôn này tôi mong nè chăn khó mà đa lực đạ kê cằn phương khá đa luôn ấy chạp bọt đạ kê khẩu rương chân khám yên tử lộng sọc dạ nà có mến khám gần ai nà có mến cứ ảnh độ thay luôn này tôi mong nè chăn mà lùm xô âm xô lưng xạ mà lùm mà đông đạ hỏi rơ nhưng mà chăn với những con đăng đây lâu khám gần ai sạp bà này tông cho môi nâng bệnh ảnh ổ thai bốn xô cháu lâu ý nâng ca cổ rốt thò này ca cổ rốt miền pram xa bài ca đây xa bài dê mặt tăng bệnh tạ phô chí ca là cha đấy bệnh cha đấy xâm rạp nhôm nhiên bệnh chia bốt bò để xa đại trang bán ở dụ với trang bệnh thai em thoa pram điện rồi có thoa buồn để tì môi chia tệ vụt thuốc cổ rốt cho bộ côn nẹ miền chết cầm nạc phong cổ tì bì bè dạ vụt thuốc cổ rốt cho bộ nẹ miền vây chẩm nạc đời vây tì bây nè cụ nạ vật thô trời cổ rốt chùm bùa bục côn nè tè miên côn ở thoạc bùa tì buồn xây lẹ vật thô cổ rốt chùm bùa bục côn nè miên xa đường tì prám nè tật thệ vật thô chìa đàm cổ rốt chùm bùa nè miên tật thệ xa mát tật thệ trầm trâu nế cứ ca cổ rốt bạp nế tớ rồi mấy tanh tái tật tố ba nơ ả dụ vệnh à lời khuyên bục côn á bò xài bần thai em bần nắng đầm bây xô bà hà nụ thai ở ban xùm nụ chìa đàm đ hãy nhóm bà cô ná mình chỉ ấy đi thòm mà đá thòm mà gật thật nẹ sọc sài nẹ sài chùm ca nẹ riêng xa manh mình đôi kê đà ra đà riêng ấy đo cụp tì cái lại rồi đi à lâu anh ổ thầy chlòi máu bì ruột cù chóng sạp nhóm bà cô ná chóng xua thả ấy cho anh ổ thầy xua thả tẹo tao chứ bùn thoa ạ nụ cụ nông ạ ta thoa ạ nụ cụ nâng ạ nụ cụ bài mẹ nụ thầy xông đi môn vì sai chân đi ta sạc bà rẽ quay chân năng ạ hăng thế rào mà hà thái thật nhóm bà cạ rà nát đà ra anh chăng miên tập ra mà hà thái năng bà chân vì bố bà chân phư chiêng đà ra nhật nhóm bột bò là sạch ba anh chăng tế nghiệp mà rê mà rốc xùm nụ để bà mà hà thái xù quanh thật thoa ạ nụ cửa nông ạ nụ cửa bài mạch nhật nhóm bột bò là sạch bà sấy bà rè xà mà xàm bút quý sất thì nhìn chứa ăn mà chắc bà ông trông trọc bà ká xâm đai thật sọc khá xà tia ta mê thù vi sọc hăng sao ạ thì kê chả tệ bà cô nà ao sọc đó kia rồi mày mang sọc nụ mọc lùn quanh anh chăng tế cử tiêm tia nhật nhóm mê sạc đây ạ nụ cửa chăm bùa bà cô đây chăm ràn đầy côn bà cô đầy chỉ xâm ôn gì cho bà cô đầy cầm sát tư rô để khóa tí xa nạ ác rây rưu cơ ác nó cổ rô châm phô bộ phô nơi sát tăng lai chứ sát miền chương cơ rây sát ấp chương cơ rây sát ha cơ rây sát ha cơ rây sát khăn ông tắc cơ rây sát nơi lưu cô cơ rây sát nơi lưu ác cả cơ đấy dương ác nó cổ rô tăng ơ nhiệt nhôm bốt bò rô sát anh chàng hỏi bàn chỉ tiêm tía cây chân cơ rôi nơi ca thuốc bón tên thì cha rôi tắc nơi tẹc khi nào tất cả chỉ mê tao tất cả cứ ác nó cổ rô sai mê ta chùm phô bộ phô sắp sát tăng lai sang xa xa mất mà hát thông tin viên cả trời này đang bây áo cho tôi dọc nơi chăm mạch bọn này dương kê bàn thua rùi chạm bì kỳ tóc bà cả nà dương áo nơi sạc rây sọc đó kê nè dương nó rồi mấy mà sạc rây sọc đài bà anh chăng tế ạ nó cửa nâng cửa ạ nó cửa dạng nâng nà ăn mà chạc bà khá khát xong tiên chị bông bình xong chí riêng là thu ạ nụ thầy rau mà nê ạ nụ thầy đó chùm ra ơn đập bàn dù nây chăm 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 ประเดี๋ยวทอดอกบอประเดี๋ยวสมาสามปวดหายจังโยมเย็ดไปเจียปวดบอดสัตว์โกนเจ้าดึงอ้อจำรานปอหาย
Này ca thơ bôn nế bà chăng ai ổng phúc bà chăng ai mà đái ba là dụ vén trâu cổ rốt tam thoa bây nâng miền thoa cổ rốt miền thoa bạc đệ bát miền thoa ạ nụ cổ hãy chia bì xách lục ta lục dây đại chìa ổng phúc đại tơ chìa mà đái à thơ ma xùm đông bơ tơ ngày bôn bạch thường một cái nhớ đời xa bái đơ công khoa lục màu cổ rốt có đói lục màu mình cổ rốt có đói công khoa xâm khăn bôn nhôm màu hơi thơ hơi bàn hơi lục nà môn hơi màu ọt nên ở mà vô lưới chế mà vô ở xong mục ai mà tha mình khoa lục để tập đặc sài bôn mà chẳng ăn bông ăn ngô bàn đề chẳng thơ ở xa bái chẳng thấy có mấy tên nát tên này biết bơ tận nát tận này tận nát tận này thưa mấy bị bệnh nhạt thôi nhôm co bệnh nhạt bát tham co bệnh nhạt đây bàn tay thưa mấy chặt nước bệnh nhạt co bật mắt ở ri ri ở sập bay công khăn côn công khăn trai nam đã đã ăn sập bôn chặt vào vỡ côn đó anh không thưa bôn ở mai ở từ mọt mai từ bữa ngày cái đó cái lại thưa bôn ở ấy nè bị giặt luôn nè ngày chân côn của tôi kia đây côn nó có công lư khơi bốc khơi mai một cái gì anh không thợ bọn nói sao vậy anh lấy thợ bọn nói còn đây thầm mà đa mà nô chắc quật cất cù quên chứ ngay đầm bay cầm ôi lô nâng khát bê lô cầm ôi cha khát bê là cha chả là hai bộ mai bà mô đốc con ai chạy ai hai bộ mai lươn màu hay con nâng có đôi khi tiết bà lưu đập bốc hai đôi mai hai bỏ chào bru xâm thơ chăm màu xâm thơ chăm tử vinh chăm thơ to tiết này nhóm sạp bán lên chăng ạ nhóm chứa con ạ và bằng một câu hay sạp bán anh chẳng nàng ơi bà bốc bà mai hai chỗ rung với chỗ rung chỗ màu bà tha chân năng cực tiết cặp bốn là chàm hối chạy chào sân màu sân màu nâng chạy toàn chất đó thả lý đến là nhóm tộc đại sụp vô chẳng màu nâng bà nhà màu nâng kẹt tông chờ mùi nâng bê đẻ con bê đẻ bốc mà đai nâng hào à lâu ăn nụ thai nhóm bà cô ná sạp bán nâng thoa ạ nụ cua ạ nụ cua đó small như cho nè cầm sắt tô đồ cốt nè ăn kliền để quạt trời ca tiền bị dưng để dưng cô cầm bay ao tiền tiền à mi sạ tiền cái đây tiền thầm mà tiền cái đây tiền à phải dạ tiền cái đây tiền được lại bay nick cái nào mà bộc cô group group vừa hai rồi mày tay tay tụt tu ban nó pha là để sang trán hai rồi mày tay tay tụt tu ban nó dịch đây sốc chẳng chết chập bay chập ban đồng tư và đã lô khẳng đi còn này từ cho à lời nhom bộc cô na chẳng ngó độ thay từ chưa đây chẳng xua chlai máu tiện tiết nhạc nhóm con à xua ta đã phê chlai máu bổ rùa chlai máu sập bài chất chẳng tới chẳng xua thàm như thế à lỡ nụ thầy nhóm con á chẳng ngọt thành chê mà nụ dưỡng cao ớt máu hạt ấy bà nạc lá mê nạ dụ vệnh hồi nạc lá bà nạ dụ khlai nụ thầy xông nị môn bộ sài mà mơ chlai mà mơ thập hạt ấy tức bà mà nụ cao ớt máu à dụ khlai khlá à dụ vầy khlá nụ thầy xông nị môn vì sao chân nìa tạm sắc và rê quay chân năng ạ hăng thế rào xùm nụ rạ cập hê miền bà vầy bộ bạ mà nụ đề cao ớt máu bà mê nạ dụ vầy bì bà rô thạ quát màn toàn sạp bởi mà nụ đề mê nạ dụ khlai mọc bì quát thạp sạp nọ ăn mà chắc xùm chân nìa rạ cập hê bà kê mên lời từ ruột nè nhóm của na sập bà nói đăng ơi nè đại dụ với đó mà bị nghe toàn sập nè dụ lấy chạp sập phần tai hết ấy Paul ấy bộ sát sa bộ bút chỉ mình chắc miền hết nó Paul đầu thai ta hết Paul tam bài bắt bộ bút sát sa hết ấy tới Paul ấy tới ban chỉ mình đâu cả mà ai dụ lấy hay là dụ vậy xong để buồn trả lời hạn chế thề ra bộ bút Brahma thai bộ đòi chấm ram ba này dây bị hạt pháo mỏm pi mà nẹt để mình là dụng với cái quạt được chọn với mà nẹt tết đại slap cái quạt ăn chọn thì hạt pháo xong chưa đi đây và đa lời mà đó ta rui luôn trong cả nát đang ơi ta đó chọn về nơi rồi hay ta ở chọn về slap đôi bên bao chân nơi chọn ai họ ban ta ở chọn hỏi họ lấy cao đây bài chơi anh độ thai cơm chăng đây ta prang tê sna pi tê mà ngay đi nếu bây giờ ở chọn ta lấy bàn tê bật thà tê là mong anh miền chọn anh tê sna bàn tiền phần tay này phần thô anh độ thai ta hẹn ấy phòng ấy bàn chìa mà nụ dưỡng là ai dục lấy hay là dục về độ thai xong muốn trả lời thật tê thê rẽ mọc ông pi cam xong trả lời ai cầm nâng cầm bẹp mạch tới anh độ thái này môn bò dài thầm thế thề ra cầm cứ một bơ mình men cầm con đây xung chiều đừng ơi thật cầm đừng bơ nè chloi thật chloi chấn đang là dù túc ở tê pi màu là rồi nè xong cái nát ở đây đi màu bún mặc rè tiết
mong bẩm bơm mà cái điết ắt bảy hà trong tê thật mong trăm có bàn này phần ta anh út thay lừa bảy nháp ấy mà nơi cầm con cầm mặt tê cầm lan cầm ấy nó bảy nháp mình rồi luôn anh út thay mơ bỏ sai mơ anh út thay này muốn trả lời ta sắp phải vay chân năng à hàng thế nào còn là linh sau tinh an khẳng à lúc ở nẹ phút bò là sắc phở sở rầy mà nâu dương đề cát lăng mọc bàn chì miên là dục vệ miên là dục lấy bì bà rốt thả mọc bì căm căm nâu cứ ẩm bơ để thơ mọc bì ạ tay tạ nẹ khá là tớ cái bàn thơ nơi ạ phây ở tiên viê cha ẩm bì bà nà tì bà tá kê cát khó nông bạch cho bàn là chết ní cái bàn là dục vệ nhật nhôm phút bò là sắc ai chùm này bạch hàng bộ cuốn phụ khá cao bì ạ tay tạ nó nhật nhôm phút bò rò sát mân ban về cha ông pi ba na tì ba ta từ xâm lạc bấm bắt chì vật ra bà kế bà thì cát nè khăn ông phai chì bà nè à dụ khlay bà chăng tên nè đè ao nè à phây ở tên rò mây bà nè dụ vay đố chì khnhom prah kà rô na a thma phép bà rôm tên prah ma a thai bà nè thư sạc rây bà rây dài trụ trai ông pi thoa a nè kru ông mọc ông pi khăn lưu rút sạch thay kê rây ya ca thư nè à phây ở tên nè hoi đè no mà dương bà nè à dụ quên dương ao sẽ cái đây sọc đo kia rồi mày bàn sọc mọc lùn quênh ba cả na dương đâm bụi xó bàn phò mò xó dương đâm bụi khám áo bàn phò mò khám áo dương đâm đâm xoay trên phải xoay dương đâm đâm thân áo trên phải thân áo mình đâm đâm xoay trên phải lạc đi nhật nhôm bột bò sát dương nam mình dương thu lo chứ đơn bàn phò lo chứ đơn dương thu phò lạc rạc chứ đơn bàn phò lạc rạc chứ đơn dương ao kia rùa riêng mình chỉ vật dương rồi mình mình à dục quên dương bấm bắt chỉ vật kế nè thua nợ ẩm bơ ba na tì ba ta dư rồi mấy ban nợ ảy dục khlay sâu phẹt mình nốc đại chì con tao tây dịp priêm ban châu đô tu su prea sạc mà nạ cú đâm thập bò bất prea sạc mà nạ cú đâm mà châm ran mấy ban chì mà nô dương cát mò khăn bạch dục bàn nê nạ khlát tinh mê nạ dục quay nạ khlát tinh mê nạ dục khlay nạ khlát tư xo nạ khlát tư lo nạ khlát tư nè mệt thông mình mà hạ thái nạ khlát tư hiến xoay đà nụ thái sàn chăng đòi xa ta bị bọc bạc cam đại dương thua mọc ẩm bị ả tay tạ chết bóng xâm đại là cầm mang xa tư viếp khai chất tế dạ tí chăng hay nạp bà này tạ tạ dạ mà ẩm bị cầm bù cơ ẩm bơ để sát bàn thua chứ nạ chắc chay bàn chạy sát ai mình lo ai mình khmau mình so mình cro mình là nguồn mình bà nhà bà thị trần bài chân tên nạ đầy mình là dục quay nụ mọc ẩm bị kỳ bàn thua nạ phây dạ trên kỳ bàn vi chạy ẩm bị bà nạ tì bà ta kỳ bàn ạ nụ cơ chung phô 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 sát bàn chì kì kạc nông bà chì bán ích mình là dục quay ôi ai chấm nay bài hàng nạ đầy mình à dục khlay cứ mọc ẩm bị ả tay tạ nó nhật nhôm phút bò ra sát pro sạch bò bất thua nợ ẩm bơ bà nà tế bà ta xâm lạc xâm lạc bắt dư vật kia ẩn mê nà phê dạ tiến bà nhạc kà nà khăn bạch dư bán nì mê nà dục khlay anh chăng tí nì cung vạch chân nạ thoát tạ tông nâng xâm nụ đưa bà mà hạ thạc bò em bàn bò chà xu mạc nhờ mạc nà tạ tông nâng mạ nụ kà mọc nà khăn bạch dư bán mê nà dục quay mê nà dục khlay đòi hẹt chăng ai nà ong mạ chắc khoa khá xung tiên chì bòm phênh xung chì ri cao khiom bọc na mình khăn té quạt tầm práp cái cầm oai khăn cái khăn luôn ai là mấy tầm práp cái mấy nhá còn đặt thái trong oai bình nhát tay tư bộ trong tay sai bàn về tay nụ bàn tràn tay lâu anh nụ thái lược làng hết phai ở tham ăn điện sa ta mà ha thái nâng sâu xa anh nụ thái nâng xa cơm riêng swell khmien toàn đang cho lại đây này đó là hỏi nè scom nâng nhiệt nhóm đai từ mưa cầm nô về hè đây cầm nô về hè kì cu nè khơi scom trắng miền trắng đai là bất là vay là bất là vốn nâng mạch từ nhóm cái hàng này prai rồi từ mưa bị prai mau phải cầm đằng một lần mà thơ ai còn bà nam miệt mau miệt tổ hay mà nước nâng trắng chăn bên na cầm thông đây hay kê này kê mà bạch chẳng liệp tự bác thoát đây nè mình đưa miên bọn chẳng này miên sao ọc cạc lôi tràn tê cái luôn ai chai mình cất đúng mình ai thông phóng miên chật miên ngả rom miên ấy cô ta dùng vây cái nốt ọt giờ ta kê nâng mình sát ấy nà mình sát nè nhầm còn nạc chờ thá đó nè bà nhầm còn nạc đào cắt phốm á bà dây mà nà mình xô mũi trong nó là ủa ấy bà quần rút xu quạt vinh đấy anh em còn đang chắc anh độ thai khi nhầm còn na song pịa anh độ thai còn đang tự cho vấn đề là khi nhầm còn na chẳng đang phải to thế này tham mà nú miền ở dụ về nó là xa cái miền bon thọp na bẩm bình bon via cha pa na thì ba hỏi chia bị xe nó cứ mình thọp sầm rắp bẩm bắt bao nhiêu chỉ vật sạt
hay nên là mình ở dụng khai đến thlap thơ ba na tế ba sầm lạp bập bát bao chỉ vật sát bầm phát bầm phây ở dụng chỉ vật bỏ sát nế cứ trăm trâu tam sầm phẹ mìa nốt đôi tế ban lược làng mà khẳng đàm hà nộ thai khi nhóm bà cô ná sẽ đạp ban vô sạch đây này chồng lòng hai à lâu khi nhóm bà cô ná chồng xua bà to tế nộ thai tế tông chỉ buôn đăng cao bà vị thi bôn ni đỏ đài con trai pro sấy kể nom khnia kể nom khnia sợi tất ở bốc sợi tất mà đài tại khi nhom cần na tư cái lai na có đói chết tại chăng ở bốc mà đài nâng bơ để con trai kể bắt chương thoại công sợi tất chun sự điều bẹ chun lôi chun cạ kê sợ bay kể đi đấy anh tất này nâng à lâu khi nhom cần na chẳng đằng hẹn ấy tới ban chia ở phố ban chia mà đái với để con trai kể thơ là o cho mũi mình riêng ba chữ tập lại về nội thái sớm định môn trả lời và đây quay chân năng ạ hăng thì rào hẳn tê bò bất bà mà hạ thái đời châm ra mà hạ thái mất chặt cơ tùy ở thma vọt mò thma vĩnh thật sơ nâng bà hai tiếp mơ bì bà rẹt ở nhiều mơ mà hạ thái nâng tầm năm ấy nhũng tầm năm nâng dạc dạc nhiều bột bò sạc bố dạc thông bà chẳng đi sang sai tiếp tầm mau bị dẹt này em nói kì bà anh chẳng cả đông nịch công mấy chân nạ tiệm tông nâng xâm nô mà hạ thai sư huynh thả mấy bàn chiêm miệt đa bây đa mùi chùm nôn bê để con trai thôi sẽ cái đây là o chôn xâm lịch bằng vẹt lôi cá hồi mấy bàn chỉ dùng thế ở ứng lên tỏa ra su mai ơ nóng mà su nhầm cả nà thua mạch đắng nhầm cả nà mên quạt phóng miền tay nà môn mà hà thay nà môn tà su quạt tư su hà rất tình nà môn nhầm cả nà bà tà su quạt tà đá mạch mùa nô thay mà tê đấy tê tà ai dù lôi tà ai mù rú mùa nô thay mà su tà ấy nè bà nhầm cả nà dạ thông mà nô thay dạ tô chứ dạ tô đình dạ thông đình dạ tô là gà mình khó khăn bà màn đề à lâu anh nụ thai kê mình tự xua mai ở đồ tê kì chăng xua anh nụ thai mớ nè thlọp đăng thlọp vô thlọp sẵn kết mớ đế ta thlai nhằm bi tức chất ở bốc mà đai nâng hẹt mà đách phò là vấy bàn chỉ quát phê để con cháu kì thơ bôn thơ tiền áo quát tức phân này tức sở bao nà anh nụ thai xong nè môn xa lao rùm kia xích đầy nây chóm khlây khlâm sạp bàn xong nè môn xa lao ta sát bà rê quay chân năng à hăng thì rào phân tê bò phất bà rê mà hạ thai đòi chìm ra ơn thì lời cũng ở nơi dây quên chẳng ai bị bùa thma nó mà rung tiếp chẳng ai phóng dũng à lại tên lên sau nó bị bùa hú mong khi mà mong hồi bà anh chẳng tì mà hà thai lục bàn cháu đang đăng su thà mạch bàn chỉ miệt ta bây ta nơi bế để con trai bảo sấy thư sạc đây là o chùm buộc lốn mạch bàn chỉ dung mạch mân sạp bài nâng kì bị bùa thờ lúc miên chất và có và đây côn là thoát đang bầm bùn dân nhóm bột bò rạch sát miệt đa bây đa cư miên côn là thoa tăng bập bôn sừng cửa mà lưu con bạc con sầy cư xâm tay ta đoàn bố mẹ vì hìa là thoa tăng lại bốn nâng sang cả hạ thoa tăng lại bèm miên ca tôn tô mà rào con nhật nhóm bột bò rạch sát miên là mục tì tà bài chăng tê khơi con thua sạc đây là oi chăng rồng phớp nhật nhóm bột bò rạch sát ạ thma đang rồng phớp nà nơi khăn ông tập chất ở rộng bạc quát cư rồng phớp nhật nhóm bột bò rạch sát sập mai rà hốt đoàn là khá hốt tập này cư miên này đời xa từ rầm phơm âm phí sạc đây là o để con bàn thư anh chăng thi chất ở bà lúc nó bọc cóp tật đây con là thoa tặng lại bầm bùn cọp đầm đập mà lửa con bàn chỉ phí con thua sạc đây là o từ miên miết đa bây đa khá rầm phơm ra hốt tật đòi dung ra hốt tật đòi hốt tật này nhận nhóm bột bò ra sát đòi ngất tha mà nức xa man thật khuôn mang con nó bị bọc cóp tay thoa anh chăng xa nhận nhóm bột bò ra sát miên là mục đi ta từ rào con bà anh chăng thi mà hà thề rẹ miết đa bây đa này hao để bà sàm mà sàm bút quý sất thì nhìn chứ ăn mà chá bà ăn trông hai thay chứ cơ rùa chá khắc đám bà ăn trông hai thay chứ bà bồm bà ăn trông hai thay chứ bóp bà tì huyê bà ăn trông hai thay chứ hút này dạc bà cùl mấy bàn chứ hai thay chứ cơ rùa chá khắc đám bà bà rùa miết nà bây đà ni nhật nhôm bút bò là sát chứ nẹ bằng rin con môn cơ rù tì tây bằng á nhật nhôm ná con cát mọc lên bằng rin con ai chê này dê chê sất đây chê hộp chê bò rập hộp chê rập tăng
con tờ rin rộp bì mê bì rà hô tờ đào mê bà môn anh chăng tê mê tà bây đà nè quát bằng rin con môn cừu tì tê bằng ơ tư bà sà mà xàm phút vì sất thì nhìn lục hàng mê tà bây đà nè thà chì cừu khẳng đàm nè tì bì lục hàng mê tà bây đà thà chìa nè bọc bà tì vi chìa tì bà đà khẳng đàm nhật nhôm phút bò rà sát mai ư quát cơ rộp xong cót con cậu đời xong cả hạ thọ đời bụng mẹ ở hìa thọ tăng vì con nó không tây là hô đo con trên chạm tây bây bách tha ra xa con miên chất tuôn tô tờ rau con môn tê và đa tì tây thì tiết nhận nhôm bột bò ra sát bò xoay miệt đa này chỉ tiếp đa khẳng đào ba cả nà dương thua là o chừng phua miệt đa bây đá này rê ca là tiếp đa khẳng lư nhận nhôm bột bò ra sát tê và đa khẳng lư cái đạc cầm hạt màu ha nhận nhôm nè thua sức đây là o chừng phua khót giang mách Obama thì nhôm mà lui mà mơ ơn nè bàn bì mà kê tập lại thư mà du nhưng mà chun quất cho con chập đàm ai bỏ ai chơi ở con sọc sập bài con miền tro sầm ban con từ nam mọc na kỳ sơn lan châu chất đó là pin trắng tia và đa cần lư kỳ lư trắng cái đặc cầm hạt mà ban sọc ban chập đàm tam mọt quất thang trắng đó là pin quất sọp dương dương thơ quất sọp quất chê dương nè chúng ta tất tam mọt quất trắng đá nhận nhôm bột bò sát bài trắng tế ban chỉ pra sama samput pra sama bằng lục hai tham miệt đa bày đàn đi chia bọc bà tì vết bì bồ mẹ tà bây đá này chỉ đẹp cực rộng thà ra xa con môn tì bà đá tì tây và chẳng này bài kháng tì bây mẹ tà bây đá chỉ bà bồ mẹ lúc mẹ bồ mẹ hì ra thoa thầm bồn tì bồn là nó lúc hạ thầm mẹ tà bây đá chỉ hộp này bà cô là cứ chưa bà cô đã con cô cổ rộng cô bồ chìa chẳng tế cơ đạo này cùng quay chẳng nặng đời khá lấy bì bồ bê và lia tao cầm mắt chẳng mình chạy bà kênh mà hà thái này chẳng ràng bò chạy yết nhôm bột bò ra sát thà ban chỉ mẹ tà bây đá dung nơi bì con thua sạc đầy lo bì bồ chắc chất rộng bà quát bà có bà tay con nó thó cập xong cọt con mê sạc đầy tuôn tốt tờ rộng con bà này chắc bà khát xung tiên chứ bông bánh xung trìa bà cắt tâm mang à vô sao mà nè anh vô sao đời chùm ra anh à lâu ní chô chất xài sập nhật tì thì hai anh ổ thai ở nhòm tích bộ ấy bê và lía chè ta cả lo phật tâu bà sân chè miên bê chá nó không có nàng côi xu toà là nghĩa cho các bạn này rương xu kế ọt chè bà nhà hà bộ thì nhạc xua mình đưa vãi nhằm chá lại một cầm nhằm xua đó rồi nấc xua rồi nấc xua xâm khăn nhạc chá lao ý phần ta đưa xa là nhạc chá lao ý lúc bình nhạc à lâu nhật nhôm bà chia bột bò để xa xa đạp bà này bàn chia ở bốc bàn chia mà đáy bê để con cháy kì sao tất ao ý kì chôn xâm lít bấm bè kì thua sự đây là ô áo ý quạt dùng quạt tật phân này tật sổ bào ni tật phân này ni dùng ni mình men dùng đại ca thơ tụng vô là cọ đó bỏ con tê cứ chỉ ca dùng cứ chỉ ca tranh tật phân này tới xa cao rủ phơm nhọp nhọp trệch o anh ơi anh cao mà chết nên chỉnh châm con buồn đập nế mình đai bàn con kì chết thơ là o cho mùi ao ý tê bà thơ là o ấy còn tôi ngày nàng đai ngày nàng kê bà ca con anh phong kê sai hô kì chiêu anh phong kì lược sai nhai anh phong cứ ai sợ bài chất định rì na trệch o na tại con cháu pro sấy cù cầm cặp bay plek luôn, pe đai ở bốc pe đai mà đai còn riêng pe để còn sập bài ngày nay đời xa từng vừa là o là bao dương, bà đang thay dương phơi bài nay bốc nằng mai là bao dương còn riêng riêng còn sập bài còn trích o chỉ môi dương hói dương cù tai bẩn to phơi sập ca mà phiệp nâng bẩn to là tiếc cầm phơi người nắng say láng ngày nâng nẹt la say phong nẹt la chui bay chui lơ phong nẹt la đâu sập bu phong cọ sọ phong cuộc ai ai phong sai lang một đào tiệm máy thằng đại trip sao đại dây hình ta đang cầm cả đài nãy nhóm à dụ với men ban là ngày đang tê ngày sai ngày khẩn sai ngày từ mốc tiết đang cố quạt chẳng mà là dụ về này hay bây giờ thưa cái đang mùi ọp ọp xa tô quạt khang na tao đập bay ấy nhầm thơ phần đang bộc mà dụ về chơi ọp tê bà con là thơ phần nào dụ vây một lát cái thơ cụp khní hai bà cho cái con bà dụ vây bất bà con mấy con cháu nẹ nơi chỉ mua cái đây nẹ nơi chỉ hai cái đấy nẹ nơi chỉ mua chia dâm thơ ra ngay cửa rốt bông ra thay bằng cô ở bốc mà đài nẹ làm số lớn mình toàn chết thay bằng cô ở bốc mà đài phong thay bằng cô ở bốc thay bằng cô mà đài khách lâu mai hay lâu ấy in luôn được luôn in bằng bốc mà đài chẳng thể nịt dây này rùm mà thả con trai pro sấy cô quạt bay bẩn to cách càng nghe từng ngon nâng thơ chun quạt tiết hơi thơ chun quạt nâng thơ ở nhấc nhơi nhơi hơi bảy năm cơi khai cơi rồi đời ca cơi dương bàn thơ bôn chấm ăn bẩn chun cắt từ nhu tẹt từ na nó bật tiên miên rung miên ba miên micro miên ta dây chôn chẳng thế có dương anh chơi bốc anh chơi mai ni pi nè đã cả ai pi tới bật chơi thay công đặt chơi công chun lôi chun cả cái chơi con từ sỏi đất áo của bàn tay mình chạm
tăng bạch môn lông bạch cho nhà cha của phượng bàn đai nâng cử bốc nâng mái trê ô rích rích sạp bài cho mô dưỡng na khai hai môn và xanh tạo đọc đau bốc nâng mái chạc chạc ở hai miền trăng bàn ấy bị con thế tại bà con kia chạy ao con kia chạy sẵn cửa bốc chạy sẵn cửa mà đáy bốc nâng mái của rích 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 là ô đọc bà con đai chân con chào bà sấy cu cọp bệnh đơn thằng ngày ni cứ chìa phê và lia mũi đã trớ bằng riêng dương ao dưỡng chạy thay bằng công mà bốc chạy thay bằng công mà đai chạy sli bẹc hả ai ở bốc chạy sli bẹc ai ở mà đai chia bị xe che thay bụng cung che chun lôi cạ che chun ở bốc chun mà đai nợ bài tức nôm chấm này trai sai group sập bẹp giang ở quạt ban rì rì chân dừng vô mê đi nghe nắng ạ tức ăn ở quạt chia phần trăm rước bây giờ từ nơi thưa ca chất thưa ca chăng ai thế ăn mà thưa chụp quạt ra ngay thế hay mon và san tạo đất đời khai châu nam chụp vẫn ai thưa ban tại dịch nhom công chờ lắm á không cho làm bài mấy không cho làm ta sợi tất ai ở bốc sợi tất ai mà đá nước bàn ở châu Nam chung bắn năng tê bà tôi bà châu Nam năng tê chung bắn thử màn tê à tê chung bắn của ai thử bàn đây thì dây mà tha bê đầy dương miên ở ca mình 300 tờ châu Nam mình 300 tập chung bắn đây ngay na có đôi bê na có đôi đầy dương mau chụp chung ở bốc chụp chung mà đá cu nòm khía khoa khoai rịp châm thử dân na ai ở bốc thử dân na ai mà đá bàn sạp bài chất rịp riêng hộp chọc phạc xí của phạc xí được cho hầm thai đi nè cả lại là nó cái tham ấy không cắt bị như thế mà đón ai đâm bay được nó khơi nhập bốc mà đai tại tạm bất mình chẳng xác cái nó khơi mật phẹ cái mà đón đẹp mai toàn thế cho vay chân tôi mà tôi liếm đó khỏi ai khóc đó thì chụp nên trong phố mà nó có miền này nâng mà nâng bốc mà nâng mà đai thế bà nâng mật phẹ chiêng ơi bà môn nâng tự đo nông mà đón đẹp liếm vay chân tôi mà tôi đã chọn làn hơi số bốn cho mau bị nẹp đây bộ phun đưa của miên câu trong đó bọt chương ở riếp đọt đây tới sập bè hợp bốc sập bè mà đai phải bằng cô mà bốc phải bằng cô mà đai ở quạt bàn sập bài chật sân chạm dương từ ná từ từ ở khoa lấy tế tại chia bị xe hạt mà xông đam rừng mùi cả là anh là cứ sập bài nè sập bài dương mây mà đọt đẹp liêm chụp chụp bóng chụp chụp bóng bóng được của bóng nàm thì bố thật thì dương mấy dương cô nàm kia chuồn lời cạm mãi ấy chụp à sân đây chạm chất với nhầm chun nè chất với nhầm chun bạn này thằng lôi cạn bao phím của ba chun quát chạm chất từ với chạm chun quát đã được bề hỏi pi bề ngay chất từ với phật phong lấy cao trường bong chạy đó bong chun mạng đập mớn thèm tục làm mớn má này bị chạy ở mà cô gầy rồi anh đang còn chưa tới cái đó nữa vừa thấy chun chun đi chun là hao rồi công tốc chạm đó kia từ với chạm chun anh đang còn cao đây hãy chia pi xe à mà đam hỏi đam chỉ thật vừa ấy cái đó từ nực khơi nhập bốc từ nực khơi mà đai hãy chia pi xe đất cứ làm khné có lúc ở bốc có lúc chun mà đai tiền pe pay chợ bán có bán sốc từ và đặt lúc có bán sốc ăn thì sao được bao côn đại miên thoa cắt tình nhu đăng côn ở bốc đăng côn mà đai này nhôm nhất say pro và chia bột bò để sạt tương lai nhôm nhất đất đăng tha rồi mấy tay tay từ tu ba thịt đây sau ba chợ ban rồi mấy miền trọp trang trang miền vô sạ trang miền nhất phu phu sơn đan nâng cổ trang hào chia bị xe rồi từ tu tiên pleo chất pleo ngay nâng cổ ban phò trang đai cổ ban địch địch đại trang đai chia bị xe từ dương bờ say tẹt tôn cây càng nghe pleo chất pleo ngay cổ chốt chạy đai hay bờ dương ruộng nơi ba chợ ban nâng tiết chia cùng ru lọ đỏ côn dương tiết côn dương phơi cùng ru lọ đỏ ba dương chăng cọt dầu cùng ru tam dương cọt đăng côn dương bây giờ dân cha tới con nó có thưa chẳng đô dân thua đạo bốc mà dân này nó bạch cho bọn đã được bê tư và đạo lúc con cháu pro sẽ bàn chấm nạ trả trái chấm này thuần thiết riêng trong một thị bọn này rồi mình tay ta tụ tu bàn nó sẽ đầy sốc mình thực thiết được nó ngạc bài dập hôm đi rồi mình bàn tự cắt được nó sốc và tệ phúc rồi có ca chìm một nụ nên miền thuần thiết thuần thuần lo bò đẹp bộ hai bà mình chẳng tế bàn tự cắt được nó tê bà lúc trong trị đà ní cứ át ở nơi nơi khlâm xa sẵn khạp do do nơi khlây khlây át má của kê tay mà tạm đây chẳng ngặt má đâu lại chọc ở khơi vô căn micro luôn ấy bờ rau cả lại chọc mình khơi cua ở trong lại vậy à lời nhóm một cô ná xua bằng đăng tê hay chui bật thai bằng này hãy nhận nhóm sẽ đạp bằng năng sẽ đạp ba nế đạp ban ọt ban ơi bà ban của tôi đạp ban đây sai sập bằng môn nhật tì ơi cùng thèm
thay máu tỏ thay bà chay lên dây trơ tay kia thay lên dây thay em đây chưa đây thả lấy cho sát thủ nhóm à chia sài hả thơm em ấy là bọn này lô bình nhập nha nhóm nát xong mà chia sài khó trình nát xong à chia sài ở phây tốt đã sử dụng ăn được cua bà mai bà mông bà đông bà mô bôn của sol đại ca lãng ông phí sử dụng chất là đọc bà chạc đàm tiên bà thiên đàm bôn này và tư chun chụp bộ bà ca đây chân bỏ nhận nhau miền miệt đà bệ đà nhiệt được nông sáng xa đọc bà tượng ở đất bàn lia chạc lộp này thứ hai tiền mở rồi chân bà bôn chú để bàn lia chạc lộp này thứ hai dù có đây chạp ấy tù tình ôi chất là ạ nó mô tình ní nợ bôn của sol đọc bà con chạy bà xe bông bình thuốc được nông vẻ rô ao cả này chia bì xe xông chút bôn chút của sol chung bôn lục tà mèng lục dây ôn đại miền bình chân ruột nơ sắp ngay lục dây dương lục dây bác bò đại miền bình chân ruột nơ sắp ngay xong miền sắp phép lo bò đẹp bộ ban chìa một lúc đó tổ chạy xong rạp cô chạy bà xe bông bình thuốc được bôn tiên chung chung bôn lục chia bì xe cứ ban chìa ti chạy thật là đọc bà con chạy bột bò đẹp sát chút bôn chung của sao chung bôn lục chạy cả nạc mạc ca dây ta bà xe mà cha đam tiền bạc tiền đam bôn chia bị say cứ con trai đừng o để ba mầm pin chia cắt tập và cách chia con lo chia trai lo thằng con sùng cung cứu sát ban sam bạc co từ năng sẽ đây sắp sẽ đây chấm ăn bơ bẹ chụp bạc tiền nợ bột thép bồ đạt mang cốt po bẹ từ buồn bạc ca cứ ở yuk và nã sọc hạ bạc lẽ sấm bát bay bạc ca mà nô tê và đã ở cha bẹ nợ tiền tì bạc phật này chia sợi bàn rúi phật trả tập cục nghĩa cục bảo sấm mạng đồng mô tân đi sống đó nghe chìa bà nụ thai, chìa bà mạ thai bà nịch nhóm bà con á, chìa bà khô con nửa vọt sạch bà nụ đá lùng chạc bôn chìa nụ thai, chìa bà mạ nè con nửa khăn vọt. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.